Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Me jõudsime oma programmiga siis nii kaugele, et see tegelane liigub meil mööda platsi igas suunas ringi, aga noh, ta liigub valesti, ta peaks liikuma niimoodi ruudust ruutu, aga tema kõnnib siin ükskõik kus ringi. Ja me hakkame siis nüüd kirjutama programmi selles suunas, et me saaksime tegelasega otse ruudust ruutu. Enne veel, kui me otsa seda tegema hakkame, teeks ära veel ühe lihtsa muudatuse. Nimelt praegu see tegelane liigub küll aeglaselt. Näete, ta liigub üks piksel kaadris. Ja kui kaadreid on 60 tükki sekundis ja noh, see ruut on ka umbes 60 piksli suurune, siis ühest ruudust teise liikumine võtab terve sekundi ja see on natuke liiga aeglane, keegi ei viitsi niisugust mängu mängida. Teeks niimoodi, et see tegelane liigub kiiremini. Ehk siis ühes kaadris mitte 4 pikslit, või üks piksel või võib-olla rohkem, noh näiteks 4. Ja selleks, et seda teha, võtame siis kasutusele uue muutuja, paneme talle nimeks kiirus ja anname talle siis mingisuguse väärtuse ka, noh olgu siis näiteks 4, see saab siis olema see pikslit arv, mis me ühes kaadris läbime. Ja kuidas siis öelda programmile, et me tahaksime liigutada ühes kaadris kiiruse jagu piksleid. Noh, loomulikult me peame tegema muudatusi nendesse ridadesse, kus muudetakse tegelase x-y koordinaati. Siin praegu siis muudetakse x-y koordinaati ühe võrra, kas suuremaks või väiksemaks. Me tahaks, et muudetakse kiiruse võrra. Kuidas see siis käib? Selleks on tegelikult kaks põhilist võimalust. Üks on niisugune, et me võtame selle tegelase x-koordinaati väärtuse ja lihtsalt omistame talle uue väärtuse, mis on siis vana väärtus pluss kiirus. Ja selle peale arvuti tegelikult saab aru, et kui niisugune väärtustus ette tuleb, siis kõigepealt tuleb välja arvutada see, mis on võrdusmärgist paremal pool. Seda tehakse siis selle tegelane x vana väärtusega ja siis omistatakse see võrdusmärgi vasakul pool olevale avaldisele, noh siis sellele muutujale tegelane x. See on siis üks võimalus. Selle konkreetse omistamise, kus mingit muutujat suurendatakse ühe konkreetse väärtuse võrra. Selle kirja panemiseks on JavaScriptis ja tegelikult veel väga paljudes teistes programmeerimiskeeltes ka niisugune lühem variant olemas. Võib kirjutada lihtsalt tegelane pluss võrdub kiirus. See tähendab siis täpselt sama asja, et väärtust tegelane x suurendatakse selle kiiruse võrra. Ja olgu siis selle koha peal jälle väike paus. Ülesandeks on muuta ära kõik need kolm ülejäänud rida ka vastavalt sellisele mustrile. Mõelge siis välja, mis moodi võiks välja näha kiiruse väärtuse võrra koordinaadi vähendamine. Ja proovige siis see kirja panna, vaadake, kas programm töötab nii nagu vaja oli ja pange siis see video jälle käima, kui see püsimine valmis on. Püsimist teile! Ja tere tulemast tagasi. No, ma loodan, et see ei olnud väga keeruline. Kui muutuja väärtuse suurendamine mingi ette antud teise väärtuse võrra käib avaldisega pluss võrdub, siis oleks väga imelik, kui väärtuse vähendamine ei käiks käsuga miinus võrdub. No, ja näete, vähemalt roheline muna jäi sellise kirjutisega rahule. Vähemalt on see süntaktiliselt korrekte. Ja teeme siis teistesse ridadesse ka parandused ära. No, väiksed tüikud ka siia vahel, see on parem lugeda. Nii, ja salvestame jälle. See on jälle asi, mida ma ei ole siin videos mitu korda öelnud, aga mida ma tegelikult videote salvestamise vaheajal ikka teen. Ja tehke siis teie ka. Nii, ja paneme siis selle mängu jälle käima. Ja nüüd peaks tegelikult liikuma kiiremini. Ja näete, liigubki. Ja nüüd siis ühes kaadris hüppab mulle 4 pikslit edasi. Nii. Ja ma lõpetangi selle koha peal selle video ära. Järgmises videos siis vaatame, mida siis teha selleks, et sundida tegelast klahvi vajutuse peale ise edasi liikuma, sest praegu on niimoodi, et tegelane liigub ainult senikauga, kui ma klahvi all hoian, aga ma tahaks, et ma teeks nii, et ma korra vajutan parempoolset klahvi näiteks ja siis tegelane ise sõidab ilusti siia järgmisesse ruutu sisse. Ja sellega tegeleme siis järgmises videos.
kohtumiseni.